naboy niya tarsongolali harangan sa toki no doa madapot ko out naboy niya so bulan na digijani manodangi ho di na holomi naing doa wito jonok dilat bumi lau mga pusilumi naing doa tatong rap hudul do hoto ito mga pular sakna di rohani Sahatro dinasa urmatua naing doa wito jonok dilap bumi lawang aku silumi naing doa totong rap hudul do hoto wito mga tular sakna di rohani Yang Maida ada Tuhan debata para sirohana sukurung Biberikono Tuhan seperlangitan mi ima dinas maburhanto tumaga suromi Tuhan manginu pasu-pasu siapko perhitian do pamudami na pengapehon pasu-pasum ima truk paupunami naksoni berenami do burunami disok kami le Tuhan dinapungu namar hula-hula marpuru dinalabohat ma Tuhan mangalakkan juga sa romi ni Tuhan mangilu hami toho Tuhan liyang Tuhan haipason di hami sahat kumbaga sa romi ni Tuhan iri-iri magana pertoti nami talungoy ma Tuhan dinamadaran paso-paso puro nami dopo nami ibaga sa manabotonan ni Tuhan osrohan nami Tuhan na tutong leon ng motor dington to permidi ni Tuhan asalinggan na sila ito ari na mga pinorganisasyon ng organisasyon at umumi ba din ang mabuti ekonomiya ni Tuhan. Tuhan, masigurang luha-urangan namin, doon sa pangalasan namin, mararapon ho. Sa ni Tuhan ang pangabati pasu-pasumi. Asima rohan Tuhan, darma Panginoon namin, marhiti anak ni Jesus, martangyak kami ho. Amen. Oras may nasuni. Oras. dihaposon hot maho
hatuao sararion macalo pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru rapot tani aki siana dua gabesada hamu boru tuhe karena tuai berhat maho boru rapot helaki tu balaslah tubuh sikoru gabe maho rapor helaki di halaman ni gerejaon inganan pangalapan pasu-pasu sian Tuhani di haroromunan waeng takasma pabuahamu amang pastor nami bison roro kami mabuan napuran tiar dalan di soba nami laho pas haton pengiduan nami tua mata di bata marhiti hamu mauliate ma balim nami mauliate mamang nungahu jalo kami napuran tiar munaon asa dia do lakakna dia do unokna dia mahatana dia mananidokna dinggan ma paboto namu buah nauli do amang buah nalingkan asa turma pasu di debata dua anak pernamion nanang mertongan salib yon gabe jala horas takas ma tutu ulaut ta sadarion naing majalom pasu pardongan saripeon do anak dohot boruni huriai anggiat gabe ripe na daulat saunari taudurhon ma anak dohot borut taon asa sianjur mula tokpa parsirangan ni aek pardomuan ni hosa debata do nama muka asa martua ita jolma udur mahita tu gareja Kristus ma manguluhon ulautta
dia mah mandongani hamu saluhuna. Hamu akadongan nahina holongan di bagasan lasmi roha nunga bengot kita tu bagas joroni debata mangudur hondo ngata si Joki Sinurat dohot Angeli Mei Malau nanain paujakon pardongan saripeon somonang sinakap rohana sida sayang giat ma saladion gabe arina sumurun arina uli dihita saluhutna atau tanpa sada matamianta asal dia debata mamasu-masu ripe naim baruon saunari taimot ma palidiota ay marite palidioni mangulai itu udah hita tumurunan baru songon anak boru di bagasan Kristus martungan roha mau lihat kira mahita makilalaun pasu-pasu naung kajalon asa totong tubuh hita di bagasan nama si haulongan ale debata amanami uju paridion nijis anak media Jordan di patari daun holo tu portivion holong tu ruas musongon namar saripe hupuji jalau kami mau liate tuho ale Yesus Kristus sian adoram nama bugang di silangi nunga di tubuhon ho huriai jabe uruan muna tarpildi hupuji jalau kami mau liate tuho ale tondi porbadia hagugoni amadot anak bain ma sadarion di bagasan diri ni si Joki Sinurat dohot si Angeli Mei Malau marsinondang hamuliau ni huriam nabadiai pupu di jalan untuk kami mau lihat Rebita nomor 207 ayat 1 sampai Udi bata marjanjiau Udi bata marjanjiau di nama singgang di jelok panopa na sumbasa odo na mangiring-ngiring anak dot buru nanaing mardongan saripeon asa si haulongan pahot maholong dot sakap nasida na ulii nagabe odolan jalarau-rau ni hasadaun nasida di jolong suksukon ma pasu-pasung tu nasida bain ma nasida tama jalabadia asa boy gabe sitindangi di hapapatar ni hadirionmu marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata na mangulu jalan marwaso rapon ho di bagasan na sadaun dohotod di porbalia sadro di salileng ni lelengna amin. Siang suratnya Apostel Paulus anda koton kuliah Masyuron mahamu siang biar ni roham bida Kristus Yolo yakka perempuan ma bawa nabi songon pangoroni muat. Alai bawa ido puluhan di katibutan songon Kristus puluhan di kuliah laus bangun daging do bana. Alai songon pangoroni di kuliah ido Kristusi songon di maaf ka perempuan masa beton bawa nabi di salu. Hamu akka bawa akolongi hamu mapa di gudang nabi songon Kristus namangin pakolongi kuliah ijadani Ilekon ko din na
mokopsa. Asa diperbadiai sunggiasi marhite-hite matidihon ay ibagasan matay jala sangap do ibadiri ibanan kuriai sumarlinda sumahalike manang marhurangan diabe asa berbiata ke jala sohasurahan somoni do pan nokolongan ni kabawa padiutan nabe so daging nasa diri nakakahulongin padiutan na diri na do dinahulungan na bisi dan dundi kosomi jol madagi di parmudu-mudu do jala di permidu do songon pabainan ng Kristus tiburi ay ruas ni daging na do kita alam ini tetadik kon do halak do amang do ina au kudilongan sa ikena jala gabi sa daging do ay juga nadway songon lima atan Tuhan. Uju partamueon borngin parpudi didok Yesus matuaka sisianna songon holong ni rohani damang diau songonido holong ni rohaku dihamu mian mahamu di bagasan holong ni rohaki radu tihamuma akka patikku ima dalanna asa mian hamu di bagasan holong ni rohaku songon alpe na mga radoti akka patik ni damang gabimian di bagasan holong ni rohana ubay na huwatao ni tuhamu asa di bagasan hamu halas ni rohaki jala asa gom halas ni rohamu na onna patikku naing masih haulongan hamu songon au na makaholongi hamu. Tua majol mana manangihon atani debata jalan na olo mangulahosa mari ke atani o Tuhan sakian maoli di bagasan tuata Yesus Kristus saunari
kita di bagasan laon sakramen pardongan saripeon tudongata joki sinurat dohot Angeli Mei Malau. Jadi ulau tahun tingkatna sakramen molo dihita gereja Katolik sakramenon lapatanna sada ulau nabadia ulau nasun badia nasun balga naboi di patupa gerejai suaka ruas jala di dokto on ulau sakramen ulau nabadia ala porseado Tuhanido napunasa ulau non jala hita parsidohot do di bagasan ulau ni. Ima itu disampaikan bagaimana seorang suami berlaku terhadap istrinya, bagaimana istri harus berlaku terhadap suaminya. Kalian harus menunjukkan hubungan saling mencintai, saling menghormati, seperti hubungan Kristus dengan gereja. Bahwa tidak dapat dipisahkan. Gereja itu adalah tanda kehadiran Kristus. Begitu juga lah kalian berdua. Di mana nanti si Anjeli di situ juga hadir juga suamimu biarpun dalam keadaan mungkin dia tugas jemaah di tempat lain. Tapi kalian berdua tidak dapat dipisahkan sebagaimana gereja dan Kristus tidak dapat dipisahkan. Nasihat yang dikatakan Tuhan adalah songon holong ni rohani damang diau, songonido holong ni rohaku dihamu. Yesus menyampaikan sebagaimana Allah sangat mencintai dia, demikian dia mencintai kita. Jadi Yesus meminta, nian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Tinggallah kalian di dalam kasihku, cintaku. Jalan radoti hamuma aka patikku. Laksanakanlah apa yang kuperintahkan. Itulah jalannya supaya kita bisa tinggal dalam kasih Tuhan. Tinggal dalam kasih Tuhan sangat indah. Kalian sendiri sudah mengalami bagaimana cinta itu. Ya, cinta itu indah, tapi kadang-kadang juga ada masa-masa di mana seperti apa ya, seperti sedih ketika jauh atau ketika ada cemburu atau apa ketika terjadi sesuatu. Tapi itulah cinta kepada orang yang kamu cintai. Kamu sungguh merasakan sesuatu keindahan kendati banyak tantangan. Begitu juga kita dalam cinta Tuhan. Namun Tuhan mengingatkan kita supaya kita dalam mencintai sesama kita harus seperti Tuhan mencintai kita. Inilah salah satu perintah yang harus kita pegang. Bukan cinta manusia yang kita tunjukkan, tapi cinta Tuhan kepada orang di sekitar kita. Apa itu cinta Tuhan? Tuhita saluhutna molo cinta ni kolong ni hajor mawon adong do batas na kitaon jolma do jaladang boi songon Tuhani maka holongi salak jolma alani memang berartian kita mangaleon diri kita saluhutna maka holongi salak jolmai adong do batas kesabaran. 1 kali masih bisa saya maafkan, 2 kali masih bisa saya maafkan, tapi 3 kali tidak bisa saya maafkan. Ido kita jauh mau kan? Ada musuh jauh mau, sehari pedang dimaafkan. Kita langsung putus main kita. Alai dipanggil Tuhan, semua dia cinta Tuhani, tolong nih Tuhani, ya mengampuni sampai 7 kali tanpa batas. Jadi mungkin jangan ada nggak sempurna jauh mau, ada kesalahan. Alai kamu dipanggil do, ikut boy saling mengampuni, saling mencintai, saling memaafkan terus. Karena itulah cinta Tuhan yang kita pakai, bukan cinta manusia.